Hi, mien Nomen es David Neufeld un ekj well hia bloos soo een bät Säajen äwa to brinjen en dise Tiet, wua de Menschen een bät oppjebrocht sent met dise Krankheit, met dise Coronavirus. Un daut felt sikj soo, daut rom de gaunze Welt, un ekj kaun nich opp de News kjikjen, onen daut eena daut hieet. Un daut nich bloos en dit Launt, ooda en daut Nobaslaunt, oba en aule Lenda. Un soo, dee Menschen, dee sent sikj nich gaunz secha. Han veleicht met Forcht, ooda, un wesse Menschen sent aum Twiewel, weeten nich nau, waut dit to bedieden haft, waut daut meent, waut kjemt, ooda waut passieren. Soo, ekj well bloos een bät soone Woarheit väatobrinjen von de Bibel, seenen waut de Bibel sajcht äwa dit. Un en Hebräa Kapitel 9, Varsch 27, doa schrift daut, un wie daut een Menschen Jesaz es, eemol to stoawen, doano oba daut Jerecht. Soo, daut es en ons Jesaz, eemol bennen daut wie motten stoawen. Aule Menschen stoawen. Un aule Ella, junge, eldre, un von aule Menschen, von aule Sorten, von aule Lenda Menschen, dee stoawen. Doa es kjeene Rot fa stoawen. Un eena kaun, fa wesse Krankheiten es Rot, un eena kaun, Doktasch kjennen schaufen doamet, daut eena kaun wesse Krankheiten äwakomen, oba met de Tiet stoaft eena. Un daut, jleew ekj, hab ekj aula vestonen un hab ekj aula, doa sent wie aula tofräd met, kjenn wie, mott nu mol sennen. Un oba ekj, daut es nich, wua de Forcht jlikj soo rajcht es. Ekj jleew, de Forcht, waut de werkjlich de Menschen de Forcht haben, dee kjemt von daut hinjaschte Poat en de Varsch, wua daut schrift, doano oba daut Jerecht. Soo, doa es de Forcht. De Froag kjemt, sent ekj seelich ooda sent ekj veloaren? Un daut es eene groote Froag. Un een Deel Menschen, dee jlikjen dan de Froag noch soo toch loten, wäajen daut es bäta, du best nich von räden. Un du best seenen wieda to läwen un drock sennen un woat daut uk aul nich schoden. Un wan eena haft, wan eena doa bowen äwa denkjt, daut veleicht bloos met to denkjen, ah, dan baste Hopninj, waut eena kaun haben, woat je aula schaufen. No, daut es nich soo. De Auntwuat es en de Bibel. Un soo, ekj well nu bloos een poa Varschen kjikjen, seenen daut hia veleicht een bät Help to sennen. Daut schrift en Reema Kapitel 5, Varsch 12, dass selbst wie durch einen Menschen die Sünde in die Welt gekommen ist und der Tod durch die Sünde und so der Tod zu allen Menschen durchgedrungen ist, weil sie alle gesündigt haben. De Sind es nenjekomen von Adam un Eva äare Sind. Soo von Aunfank aun, aule Menschen. Steit doa gaunz kloa jeschräwen, daut aule Menschen haben jesindicht. Un derch dän Sind de Doot. Soo, wan Gott no ons kjikjt, hee haft daut aul jeseenen, aule Menschen haben jesindicht. Soo, un doaderch es de Doot, un daut es wuarom daut Jesaz en Menschen es, om to stoawen, un daut es wuarom doa een Jerecht es. De Jerechtsdach, dee kjemt. Un Gott es een Opprechta, soo hee woat opprechtich rechten. Soo, un wan Gott soo opprechtich es un hee woat rechten, un wie aula Sinda sent, waut es de Auntwuat dan? Un wie aula stoawen motten. Soo, un ekj jleew, jieda Mensch haft dise Froag jehaut. Un äwa een Wajch ooda een aundren äwa jedocht. Un soo, waut es de Auntwuat? Gott säd en Titus Kapitel 1, Varsch 2, auf Hoffnung, dass ewiges Leben, welches Gott, der nicht lügt, Verheißung hat vor der Zeit der Welt. Soo, Gott, wäa nich läajen kaun, haft daut vesproaken, ea de Welt aunfunk, daut eewje Läwen. Soo, waut es daut, waut hee vesproaken haft? un woo. En Efeesa Kapitel 2, Varsch 8, schrift daut: Denn aus Gnade seid ihr gerettet worden durch den Glauben, und das nicht aus euch, Gottes Gabe es ist. Varsch 9 sajcht daut: Nicht aus Werken, damit sich nicht jemand rühmen. Soo, wie sent nich derch onse ieejne Woakjen jerat. Onse Woakjen, dee sent nich rajcht jenuach, dee sent nich goot. Daut es waut de Bibel sajcht. Un dee sajcht daut opp mearere Städen. En Petrus, en 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 18, schrift daut: Da ihr wisst, dass ihr nicht mit vergänglichem Silber oder Gold erlöst seid von eurem nichtigen Wandeln nach väterlicher Weise, sondern mit dem teuren Blut Christi als eines unschuldlosen und unbefleckten Lammes. Soo, wie kjennen ons nich onse Sind betolen, wie kjennen nich onse Sind veschaufen, wie kjennen nich, ut ons selfst kjenn wie daut nich doonen. Oba wie opp dise beid Städen en Efeesa, uk en Petrus, doa hab wie ons jeläst, daut et derch Jesus sien Bloot es, derch Gott siene Jnod. Jesus kjeem un storf aum Kjriez fa ons un daut es wäajen Gott siene groote Leew. Un hee es Leew. Un siene Jnod es sea groot fa ons. Soo, nu well ekj no Gott siene Jnod kjikjen un no daut Evangelium. Daut Evangelium, waut Jesus es jekomen un Kjriez jestorwen fa onse Sind, sien Bloot vegoten aum Kjriez. Hee wia jestorwen un begroft, dredden Dach oppjestonen. Gott brocht am opp vom Doot. Grauf kunn am nich hoolen. Soo, doa well ekj nu een bät kjikjen. Soo, woo wie ons daut kjennen perseenlich aunnämen. Daut steit jeschräwen en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 13. Solches habe ich euch ausgeschrieben, die ihr glaubt an den Namen des Sohnes Gottes, damit ihr wisst, dass ihr das ewige Leben habt, und damit ihr glaubt an den Namen des Sohnes Gottes. Soo, aul dit, daut gaunze Buak, aules waut hia bennen es, haft hee ons tojeschräwen, daut wie daut kjennen weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Wie haben hia jekjikjt, daut Gott haft ons daut eewje Läwen vesproaken, uk aules jedonen, om daut to ons brinjen, derch Jesus. Hee haft, un hia haft hee daut tojeschräwen, daut wie daut kjennen weeten. Hee sajcht, daut wie daut kjennen weeten, daut wie daut eewje Läwen haben, wan wie aun Jesus jleewen. Soo, nu well ekj mol kjikjen en een poa Varschen hia. Soo, daut sajcht en Lukas Kapitel 13, Varsch 3, Jesus sajcht: Ich sage, nein, sondern wenn ihr nicht Buße tut, werden ihr alle auch so umkommen. Un krakjt soo en Aposteljeschicht, Kapitel 17, Varsch 30, schrift daut: Zwar hat Gott die Zeiten der Unwissenheit übersehen, nun aber gebietet er allen Menschen in allen Landen Buße zu tun. Soo, Gott velangt, daut wie sellen Buße sennen. Buße, wie sent Sinda, soo hee velangt, daut wie sellen Buße sennen un omkomen. Un soo en Jakobus Kapitel 4, Varsch 6 schrift daut: Er gibt aber umso reichlicher Gnade, darum sagt sie: Gott widersteht den Hochmütigen, aber den Demütigen gibt er Gnade. Soo, Gott velangt, daut wie sellen omkomen un Buße sennen fa onse Sind. Un daut toostonen, daut wie ut ons nich daut selfst kjennen doonen. Wäajen, wan wie daut jleewen, ut ons selfst to doonen, daut schrift hia, soo aus ekj jrod läsen deed en Jakobus Kapitel 4, Varsch 6, un Huachmootjen sat hee to Sied. Un wan wie ver Gott komen un jleewen, daut wie ut ons selfst waut Goodet haben, wan hee ons uk gaunz kloa en de Bibel jesajcht haft, daut wie nich haben un daut wie Sinda sent un daut wie woaren stoawen, un hee woat ons rajchten, dan dan sent wie veloaren. Jesus es jekomen, hee es jenuach. Hee es de eensje Wajch. Hee es de eensje Woarheit. Dit Wuat es de eensje Woarheit. Un wan wie ut ons selfst proowen Dinja toop to saumlen un toop to oabeiden un toop to denkjen, un daut soo mäajlich to moaken, daut es nich jenuach. Soo, wan wie deemootich no am komen, un dan woa wie daut toostonen. Wan wie mol läsen hia un soo en Reema Kapitel 10, Varsch 9. Doa schrift daut, dan wan du met dän Munde bekjanst, daut Jesus de Herr es, un en deinem Harzen jleefst, daut am Gott von dän Doot oppjewakjt haft, soo woascht du jerat woaren. Dan met däm Harzen jleeft maun to Jerajchtichkjeit, un met däm Munde bekjant maun to Errettung. Dan de Schreft sprajcht: Wäa aun am jleeft, woat nich to Schauden woaren. Soo, doa es daut Evangelium. De Bibel haft ons daut jesajcht, daut wie aula veloaren sent, daut wie aula stoawen woaren, daut wie aula Sind haben. De Sind es opp ons aula jekomen wäajen Adam un Eva. Un doaderch haft Gott ons daut vesproaken, soo aus daut en Titus Kapitel 1 Varsch 2 sajcht, ea de Welt aunfunk, haud hee daut aul reed, daut Jesus wudd komen. Wäajen hee kunn aul seenen, daut wie wudden, daut wie aula jesindicht hauden. Soo aus daut dan hia en Reema Kapitel 10 Varsch 9, 10 sajcht, daut wie met daut Hoat jleewen un met daut Mul bekjanen, dan woa wie jerat woaren. Un dan soo aus wie en Jakobus läsen deeden, daut wie deemootich motten aunkomen un daut toostonen, daut ons een Erleesa fält. Ons fält Jesus. Wäajen onen dän, dan go wie no de Hal. Un soo, daut es daut Evangelium. Un wan jie daut doonen un ver Gott komen un bäden to am un froagen am, aus hee daut well doonen fa junt, hee woat daut doonen. Siene Jnod es groot fa aule Menschen. Un Jesus kjeem un storf fa aule Menschen. Fa Junge, Elre un aul. Un bloos ekj jlikj wua dee wont, wua dee es, wäa dee es, un waut dee beläft haft un waut dee jedonen haft. Siene Leew es groot. Siene Leew es sea väl jrata aus onse Sind. Waut Jesus aum Kjriez jedonen haft, es sea väl jrata aus onse Sind es. Oba daut mott von ons Hoat komen un met ons Mul bekjant ver Gott. Un dan vejeft hee ons un nemt ons aun aus sien ieejnet Kjint. Un soo, ekj well bloos toroden un han, wan wie daut aula doonen. Un daut wudd, aule Enjel em Himmel wudden mootich sennen. Steit uk en de Schreft jeschräwen. Soo, wan wie daut doonen un enne Städ Forcht han äwa aule Dinja, waut en de Welt aungonen un nich mea weeten un daut twiewlen äwa waut doa aules aunjeit un nich daut aule Sorten ons loten enbillen, waut emma dee ooda jana sajcht von wua dise Krankheit häakjemt, ooda waut dee to doonen haft, ooda waut dee schaufen met dee. De Woarheit es, stoawen woa wie. Wan nich met dise Krankheit, dan met eene aundre. Ooda oajch, ooda waut emma daut woat sennen. Oba dit Buak, daut woat nich endren. Un dit Buak, daut blift stonen. Soo, daut es eene Woarheit un daut es een Dinkj, wua wie ons kjennen aun hoolen. Un daut endat nich. Un doa woat nich Forcht han. Un daut es eene Krauft, waut ons, dit es de Krauft, waut ons de Krauft jeft, daut wie nich derwen Forcht han. Dan kaun eena doa nu läwen. Un daut es waut ekj bloos well han, well ekj seenen met wieda to brinjen. Un soo.